guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Oke, welcome back Nizar Motovlog. Kali ini seperti biasa ride-nya ditemani sama si Fadli si Ninja Putih yang sok kenceng, padahal kenceng sih. Dan sekarang gue udah pakai kadul, jadi bisa ngimbangin si Ninja Putihnya. Setidaknya bisa ngebuntutin lah, soalnya si Cime udah nggak mampu lawan si Putih. Harus diobrak-abrik, tapi jangan, karena terlalu sayang gue sama Cime, jadi nggak terlalu over. Makanya gue ada Ninja buat ngelawan, ya kan, jadi nggak terlalu banyak ngoprek lah. Ya, mau pasang ulisnya kan? Ya, ya udah. Oh ya udah. Cuacanya mendukung sekali. Panas enggak? Mendung juga dikit sih. Adem lah, adem, aman. Jepang aja, Jepang. Korea. Enggak. Kita lagi di benua Afrika aja lah. Gue pengen beda. Aduh, gila sih pembangunan di BSD, besar-besaran banget. Ya. Taruh lo. Oh, udah itu lihat lampu merahnya. Taruh depan lagi. Oke. Iya, nah oke. Hah? Pada jatuh nggak ya? Enggak lah. Enggak sih. Dompet. Oh, dompet di yang gede deh kalau nggak salah. Oh di sini. Enggak, tadi gue lupa nutup. Ya oke aman. Namanya manusia, ya elah. Coba kita lihat. Oh, nih go. Nice. Taruh dulu. Pakai air apa nih? Udah kalem. Lu nempelnya agak depan apa di mana, Pak? Lumayan kuat sih. Kalau jatuh berarti belum rezekinya. Aman sih. Taruh lo. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Apa? Siapanya gimana? Gue begini aja lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Oke, baik. Masuk. Tahu nih. Ya ninja juga itu.
Startnya gigi 1 apa gigi 2 sih? Hah? Enggak sih. Hah, akhirnya ngetes juga Ninja di BSD. Tapi tetap hati-hati, waspada. Amal yang bawa, iyalah. Kalau kodan yang bawa mah beda cerita. Aduh, udah jelas gue kalah. Tapi nggak tahu nih, sekali gue ngerasain banget mesin treteknya banget. Buset, buset. Oh, ngejim, motor gua ngejim. Motor gua juga ngejim, mati gua. Sama ngejim. Mati gua juga ngejim. Motor gua ngejim, sama-sama ngejim, jebol duit. Wah, jebol lagi. Ngetes kenapa jebol, tolongin. Dua-duanya jebol. Aduh, mak. Aduh. Gokil. Drop, cuk. Nggak tahu deh. Gokos lah. Atas knalpot, dua-duanya jebol. Aduh. Jebol cuy. Buset. Jebol, nangis. Gimana nih, mede nih. Habis dulu. Ya, jebol. Aduh, bener-bener ngejim ini gimana ini? Mede dulu, gue telepon dulu bentar. Gue telepon tim Garagas dulu.